swet mo osi labienveni a tou bann kamarad zournalis. Dan kelke semenn, lapopilasion pe al mark enn nouvo paz de listwar politik de nou pei. Klerman, enn vag finn leve e sanzman pe vini. Azordi, nou ena le gran plezir prezant a lanasion lekip di vre sanzman. Lekip ki pou al realiz le ve de lapopilasion pou sa vre sanzman la. Lekip de 60 kandida ki nou pe prezante, se lekip ki pe al gagn le prosenn eleksion zeneral avek benediksion lepep. Bann leaders de Lalians Lepep, Sir Anerood Jugnauth, Xavier, Ivan e momem, nou finn donn nou letan ki bizin pou swazir bann kandida ki partaz lemem konviksion e mem vizion pou nou pei. Evidaman, se enn lexersis ki pa fasil, etandone sirtou ki nou ti ena boukou, boukou de kandida potansiel. Ena boukou kamarad de tou le parti reprezante dan Lalians Lepep ki ti'nn port zot volonter, ti swete et kandida. Ena boukou de kamarad ki meritan, ki, mo bizin dir, zordi nou rann omaz a zot sakrifis, zot lespri de sakrifis, e mo tenir a dir tou bann kamarad ki pa finn kapav et lor lalis de kandida, nou dir zot deza enn gran mersi pou zot konpreansion e pou zot solidarite ki zot pe demontre aktielman avek nou. Lekip de kandida ki nou pe prezante, se enn lekip formidab. Kouma Xavier inn dir, enn bon melanz de lazenes, de sazes, dexperyans e de konpetans. Ena enn fe inportan ki mo tenir mwa osi a souligne, okenn depite sortan du MSM ou du PMSD napa pe sanz sirkonskripsion. Zot pe revini latet ot e nou kone ki zot ena enn sinerzi spesial, sirtou dan sak sirkonskripsion ki zot inn deza reprezante. Sakenn de nou bann kandida, se bann kandida ki pros avek lepep, ki ena sa volonte pou servi lepei fas a bann problem ki Sir Anerood inn fek mansione. Nou pe prezant enn lekip ki enn garanti pou lastabilite, lasekirite, pou zistis sosial, legalite de sans e pou amenn le devlopman ekonomik. Nou pe prezant enn lekip ki ena enn leadership for e eklere e ki napa per pou pran bann desizion e ki finn fer deza so prev dan lepase e ki finn donn rezilta osi. Nou pe prezant enn lekip ki kredib, sinser, prop e konpetan. Nou pei ena enn gran destin e sak Morisien ena enn rev. Lekip ki nou pe prezante, li ena enn mision sakre pou fer le rev morisien vinn enn realite. E sa rev la, se fer nou pei progrese pou ki sak fami, sak individi progrese e konn le boner e laprosperite. Se sa lekip di vre sanzman ki devan zot, e mo pena okenn dout ki kan kok pou sante, enn nouvo soley pou leve e lepep pou mark listwar sa pei la kare kare. Mersi pou zot latansion e mo ena le plezir, mintnan mwa, mo pas laparol a kamarad Nando pou lanons de 60 kandida.